Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mulungu alankhula nafe, ndipo iwo amene atiphunzitse mawu pano ndi abusa AM Chibwe ampingo wa Chamvungu CCAP. Abusa, nthawi yanu. Tiyeni titseke maso tipemphere. Olemekezeka inu Yehova, Tate wa Mbuye wathu Yesu Khristu, Tate wa okhulupirira onse, Mulungu mwini wake chilengedwe chonse kumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu amene mudalipo, mulipo ndipo mudzakhala ku nthawi za nthawi. Tili kupitiriza kuyitanira pa dzina lanu nthawi ino yakumasana pamwambo wa chisoni wotere. Tili othedwa nzeru, olefuka chifukwa cha ichi chimene Mulungu wathu mwachichita. Chatidzidzimutsa, chatithyola nkhongono, ndipo tili kakansi. Koma titsimikizika mtima kuti inu Mulungu amene mudalenga kamoyo kena kalikonse, mudalankhula mawu kuti tsiku lina tidzafa. Ndipo ndinu amene mumapereka moyo, ndinu amenenso mumachotsa moyo. Tikukufunsani mu nthawi ya chisoni chotere kuti mutilimbikitse, mutiphunzitse, mutichenjeze, mutilangize ndi kutitsogolera, popeza ife ngati zolengedwa zanu timakhala okonzeka chifukwa cha mawu amene inu mumalankhula nafe. Dzionetsereni nokha pakati pathu kukhala Mulungu wamoyo, pamene chilichonse chidzachitika motsogozedwa ndi Mzimu wanu Woyera. Mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu pemphera. Amen. Pepani kwambiri akubanja chifukwa chotaya mwana wanu, chotaya kholo lanu, chotaya m'bale wanu, chotaya munthu amene anali dzanja lamanja kubanja kwanu. Ambuye akutonthozeni, Ambuye akulimbikitseni. Pepani inu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, Dr. Michael Usi pamodzi ndi amayi. Pepani inu nduna yoona maboma ang'ono ndi umodzi, olemekezeka Chimwendo Banda pamodzi ndi nduna zonse. Pepani inu mlembi ku ofesi ya president pamodzi ndi anzilembi onse, komanso inu akuluakulu nonse ogwira ntchito mboma. Pepani, pepani azathu kuchokera ku zipani zosiyanasiyana. Pepani mafumu athu, magogo athu amene muli pakati pathu. Pepani a business, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, chifukwa cha tsiku nthawi yowawa yotere imene ku dziko wanzeru amasowa. Mawu amene ndimafuna tigawane nanu akubanja ndi mawu opezeka ku Mateyu chapter 28 ndime yake ya 20b, amene Ambuye wathu Yesu Khristu akuwauza ophunzira wake atazindikira kuti akuchoka. Ophunzira wake ali ndi nkhawa chifukwa cha amene Ambuye Yesu ndi ophunzirawo anali kuzunzikira ndi Ayuda ndi Afarisi. Ndi adalankhula mawu yakuwalimbitsa mtima akuti, ndipo taonani, ine ndili pamodzi ndi kuyambira tsopano kufikira chimaliziro cha nthawi ya pansi pano. Awa ndi mawu amene owalandira amafunika awalandire ndi chikhulupiriro, pozindikira kuti Ambuye wathu Yesu Khristu ali nafe pamene zinthu zikuyenda, komanso ngakhale pamene zinthu zisakuyenda. Amakhala nafe ngati thandizo lathu, amakhala nafe ngati mphamvu zathu, amakhala nafe ngati chilimbikitso chathu. Kotero mu nyengo yotero ndimatero timumve kuti Ambuye wathu Yesu Khristu ali pamodzi nanu, ndipo amene adzakugwirizizani, ameneyo adzakuthangatirani, ameneyo adzakusungani, ameneyo adzakutetezerani. Ndipo tisadafike pakugawana mawu a Mulungu tonsefe, tiyeni tiyimbe nyimbo namba 108, ndime yake yoyamba ndiyotsiriza. Nyimbo namba 108, ndime yake yoyamba ndiyotsiriza. Dzani kwa inetu mtima wangau, mtima wangau funa inu dibwerani Yesu, ndinasokera ndinasokera kutalikondale naye naye Mulungu ndi tsopano tsopano koma ndilandireso bwerani Yesu, ndiolapa mtima olapa mtima simunyozadi dzani kwa ine tupembero mumve pembero mumve langa lonseri bwerani Yesu, ndinasokera ndinasokera kutalikondale ndalekana naye naye Mulungu ndi tsopano koma ndilandirenso bwerani Yesu. Ndipo ena tonse tiyeni tigawane ma Mulungu popezeka mbuku la Genesis chapter 25 kuyambira ndime yake ya 27, ndipo ndidzawerenganso Genesis yemweyo chapter 27 kuyambira ndime yake ya 30 ndi mavesi atatu, buku la Mateyu chapter 7 ndime yake ya 21, 22, 23. Mawu otsogolera mbuku la Genesis chapter 25 akuti Esau agulitsa mkulu wake. Verse 27, ndipo anakula anyamatawo, ndipo Esau anali munthu wodziwa kusaka nyama, munthu wamtengo, ndipo Yakobo anali munthu wofatsa wokukhala mahema. Ndipo Isaki anakonda Esau chifukwa anadya nyama yake ya mtengo, koma Rebeka anakonda Yakobo. Ndipo Yakobo anaphika mphodza, ndipo Esau anachokera kuthengo nalefuka. Ndipo Esau anati kwa Yakobo, undipatse ndidye chofiracho chifukwa ndalefuka. Chifukwa chache anamutcha dzina lake Edomu. Ndipo Yakobo anati, ndikulane lero ukulu wako. Ndipo Esau anati, taona, ine ndifuna kufa, ukuluwo ndidzapindula ndinawo. Ndipo anati Yakobo, undilumbirire ine lero lomwe. Ndipo analumbirira iye, nakulana ndi Yakobo ukulu wanje. Ndipo Yakobo anampatsa Esau mkate ndi mphodza zophika, ndipo iye anadya namwa, nanyamuka napita. Chomwecho Esau ananyoza ukulu wake. Genesis chapter 27 Ndime yake ya 30 kutsika musi akuti, ndipo panali atatha Isaki kudalitsa Yakobo, anatuluka Yakobo pamaso pake pa Isaki atate wake, Esau mkulu wake nalowa kuchokera kuthengo. Ndipo iyenso anakonza chakudya chokolera nadza nacho kwa atate wake, nati kwa atate wake, auke atate wanga adye nyama ya mwana wake, kuti moyo wanu ndidalitse ine. Ndipo Isaki atate wake anati kwa iye, ndiwe yani? Ndipo iye anati, ndine mwana wanu woyamba Esau. Ndipo Isaki ananthunthumira ndi kunthunthumira kwakukulu nati, ndani uja anatenga nyama nadza nayo kwa ine? Ndipo ndinadya zonse usanalowe iwe, ndipo ndinamdalitsa iye, inde adzadalitsika. Pamene Esau anamva mawu atate wake Isaki, analira ndi kulira kwakukulu ndi kuwawa kopambana, nati kwa atate wake, mundidalitse ine, inenso atate wanga. Ndipo iye anati, mphwako anadzamonyenga nalandira mdalitso wako. Ndipo iye anati, kodi ichi ndicho chifukwa anamutcha dzina lake Yakobo, kuti wandinyenga ine kawiri aka, analanda ukulu wanga, ndipo taonani tsopano walanda mdalitso wanga. Ndipo anati, kodi simunandisungira ine mdalitso? Ndipo anayankha Isaki nati kwa Esau, taona ndamuyesa iye mkulu wako ndi abale ake onse, ndampatsa iye akhale akapolo wake. Ndakhazikitsa iye ndi tirigu ndi vinyo. Nanga pamenepo mwana wanga ndidzakuchitira iwe chiyani? Ndipo Esau anati kwa atate wake, kodi muli nawo mdalitso mmodzi wokha? Atate wanga, mundidalitse inenso atate wanga. Ndipo Esau anakweza mawu ake nalira. Ndipo tiwerengeso Mateyu chapter 7 ndime zake 3. Verse 21. Siyese wakunena kwa ine, Ambuye, Ambuye, adzalowa mufumu wakumwamba, koma wakuchitayo chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Ambiri adzati kwa ine tsiku lomwelo, Ambuye, Ambuye, kodi sitinanenere mawu m'dzina lanu, ndi m'dzina lanunso kutulutsa mizimu yoyipa, ndi kuchita m'dzina lanunso zamphamvu zambiri? Ndipo pamenepo ndidzafukulira iwo, sindinakudziwani inu nthawi zonse. Chokani kwa ine, inu akuchita kuseruzika. Mulungu wamkulu ndi wabwino adalitse kuwerengedwa kwa mawu ake, ndipo kwa iye kukhale ulemu ndi ulemerero ku nthawi zonse, kwa ife ana ake amene tikamva mawu a Mulungu timawasunga ndi kuwachita, kukhale madalitso. Amen. Tiyeni tipemphere. Awa ndiwo mawu anu amene Mulungu mudawapereka kwa anthu okhala pa nkhope ya dziko lapansi, kuti pakuwamva, kuwasunga ndi kuwachita akakhonze kukoza mitima yawo, makhalidwe awo, njira zawo, nakachita nthawi zonse mogonjera inu ndi kukwaniritsa kuchita chifuniro chanu, kuti kukakhale bwino ndiwo. Chifukwa chake mutithandizire makamaka pamene inu Mulungu Mzimu Woyera mphunzitsi wamkulu mutenga ulamuliro wakutiphunzitsa, kutilangiza, kutichenjeza, kuti tikakhale okonzeka monga amene Mulungu mufunira. Mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu apemphera. Amen. Okondedwa, pachisoni chotere Mulungu alankhulane nafe pamutu kumene likhale funso kwa aliyense. Funso lakuti, kodi mumadziwa kunena kuti chiganizo chilichonse kapena chisankho chilichonse chimene mukhoza kupanga ngati munthu, ngati banja, ngati dera, komanso ngati dziko, tsiku lina kutsogolo zipatso zake zidzakupezani. Kodi mumadziwa kuti chiganizo kapena chisankho chimene mukhoza kupanga lero chifukwa chakuti mwapanikizika, chifukwa chakuti mwakhumudwa, chifukwa chakuti mwakwiya, kutsogoloko patapita nthawi zipatso za chiganizo chisankho chimene mudapanga tsiku lina zidzabwera, ndipo odzadya wake sadzakhala wina, odzadya mudzakhala wina. Okondedwa, tawerenga ndime ziwiri kuchokera m'buku la Genesis, ndime zimene zikulankhula za ana awiri obadwa m'banja la Isaki ndi Rebeka. Tauzidwa awa ndi ana obadwa. Esau adali mnyamata opanda kukhala kutchire popeza amasaka, ndipo adakondedwa ndi abambo ake chifukwa chakuti kawirikawiri anali kudya nyama imene iyeyo amasaka. Koma Yakobo adali mwana amene amakonda kukhala pakhomo. Mwa ichi adali mmodzi mwana amenenso amaphika kwambiri chifukwa adali kukhala ndi amayi wake. Esau tsiku lina atapita kokasaka, Baibulo likuti adabwerako atolefuka ndi njala, ndipo adampeza ng'ono wake ataphika mphodza. Njala itamupweteka, adamufunsa ng'ono wake, undipatse chofiwiracho ndidye. Ndipo Yakobo adanena kuti, achimwene ndikupatsani, koma on condition, lero tigulitsane ukulu wanu. Mawu amene Esau akulankhula akuti, ndili pafupi kufa, kodi ngakhale nditasunga ufulu okhala munthu woyamba kubadwa m'banja lathu, chindipindulire ndi chani? Koposa utenge ukulu wanga undipatse chakudya ndidye ndikhale ndi moyo. Baibulo likufotokoza zidachitika motero, ndipo ndime yotsiriza ikuti chotero Esau adanyoza ukulu wake. Okondedwa, patapita zaka Isaki wakalamba alifuna aliyembekezera kumwalira, adapanga chiganizo amudalitse Esau ngati mwana oyamba kubadwa, ndipo adamuuza, upite kutchire ukasake nyama ubwere nayo, udzandikozere chakudya monga amene umachitira nthawi zonse. Akulankhula izi, Baibulo likufotokoza amayi wake adamvetsera, adachita changu ndi kukamuuza Yakobo, thamanga undibweretsere timbuzi tiwiri ndikukozere chakudya chakuti ukapereke kwa tate wako kuti akudalitse. Yakobo adayesera kudandaula kuti nkutheka adzandizindikira m'malo molandira dalitso ndidzatembereredwa, koma Rebeka adamulimbitsa mtima, pita, ngati ndi temberero libwere pa ine. Okondedwa, Yakobo adapita ndikukakoza chakudya chokolera ndikudzampatsa tate wake. Adamudalitsa. Atatha kumudalitsa, akutuluka mnyumba ya bambo wake, Baibulo likufotokoza kuti Esau woyamba kubadwa koma amene adagulitsa ukulu wake adafika ndi nyama yake, atayikonza adakafika kwa tete wake nanena kuti, adzuke tate wanga adye nyama ya mwana wake kuti amudalitse. Pamenepo Isaki adayankha namuwuza, ndiwe yani? Popeza anadza wina ndamudalitsa m'malo mwako. Yakobo adazindikira, Esau adazindikira kuti amene wachita ichi ndi Yakobo, ndipo alutero akuti nchifukwa chake adamutcha dzina lakuti Yakobo, adandilanda ukulu wanga, apa wandilandanso madalitso wanga. Okondedwa, ndi matero kunena kuti poyondola nkhaniyo, dalitso limene limafika liperekedwe kwa Esau, tikhoza kuona ngati Yakobo Adaba dalitso la Esau. Koma nkhani yakuti nthawi ina yake, munyengo ina yake, Esau atapanikizika ndi njala, Esau atavutika, adauona ukulu wake osafunikira, adapanga chiganizo chogulitsa. Sadalingalire zakuti kutsogolo ukulu wake uzafunika ngati njira yakuti dalitso lake libwerere. Okondedwa, idafika nthawi imene amayembekezera akhoza kulandira dalitso, idafika nthawi imene amayembekezera akhoza kukhala ndi zimene amene anakhale nazo, koma sizidatheke. Chifukwa chiyani? Nyengo ina, tsiku lina, nthawi ina adalephera kupirira, adagulitsa zimene samenera kugulitsa, adalephera kudziretsa, adataya zimene samafunika atataya, adalephera kudzigwira, adagulitsa gwero la madalitso ake. Ndimati ndikufunseni ngati munthu kunena lero, mukhoza kupanga chiganizo muli wapsa mtima lero, mukhoza kupanga chiganizo muli okhumudwa lero, mukhoza kupanga chiganizo chifukwa chakuti zinthu sizikuyenda. Koma funso, kodi mumakumbukira kuti liliponso tsiku, iliponso nthawi imene simudzakhala opsa mtima? Koma chiganizo chimene mwapanga muli opsa mtima lero, zipatso zake zidzakulondola. Haleluya! Lero mukhoza kupanga chiganizo chowapondereza ena chifukwa chakuti muli ndi mphamvu, muli pa udindo, ndipo anthu ali pansi pa ulamuliro wanu. Koma kodi mukukumbukira, mukuganizira kuti tsiku lina simudzakhalanso pa udindo, tsiku lina simudzakhalanso ndi mphamvu, mudzafuna ena akuthandizeni? Koma chiganizo cha zimene mwapanga lero, tsiku lina zipatso zake mudzadya. Okondedwa, mudzawaona anthu amene atenga madalitso amene mumafuna mutenge inu ngati okuponderezani, koma chidzakhala chifukwa chakuti kumene muchokera mwayiwala zimene mudachita. Mudzawaona anthu amene alanda chimene chinali chanu, ndipo mudzawatenga amenewo ngati oyipa, ngati anthu opondereza. Koma nkhani idzakhala yakuti kumene muchokera mudachita zina, zimenezo zidzakhala zosokoneza tsogolo lanu. Okondedwa, lero tikhoza kukhala ndi chimwemwe ndikupanga chiganizo chifukwa chakuti tili okondwa kwambiri, koma timafunika kuti tisayiwale lilipo tsiku lina limene simudzakhala okondwa. Mumafunika muzindikire mukamakapanga chiganizo popeza makondwa, zotsatira, zipatso za chiganizo chimene mwapanga lero, tsiku lina zidzabwera muli okhumudwa, tsiku lina zidzabwera muli okwiya. Kodi zimenezo zikamadza kupeza, mudzakhala munthu wa mtundu wanji? Okondedwa, tamverani, Baibulo likuti Esau anapita kwa atate wake ndi kuwafunsa unena kuti, "Kodi atate wanga sudatsaleko mdalitso ngakhale umodzi, umodzi wokha?" Koma Isaka akuti, "Ayi ndithu mwana wanga, ndampanga kale m'bale wako kukhala wamkulu wonse. Haleluya! Ndalamulira kale mame pa iye. Dalitso lililonse limene landipereke ndampatsa, ndipo ndampanga iye akhale wodalitsika. Ndalengeza pa iye kuti aliyense amene adzakudalitsa adzakhala wodalitsika, aliyense amene adzakutemberera adzakhala wotembereredwa." Okondedwa, Baibulo likuti Esau adalira, koma kulira kwakukulu. Akulira kulira kwakukulu chifukwa chiyani? Tsiku lina, chaka china chake, mu nyengo ina yake, njala ya tsiku limodzi adalephera kupirira. Haleluya! Ukamapanga chiganizo, nthawi zina umakhala munthu amene sungathe kufuna kumva zolankhula zazako. Ukamapanga chiganizo, nthawi zina umakhala munthu amene sungafune kulandira upangiri kuchokera kwa ena. Komano nthawi yakudya zipatso za chiganizo chimene udapanga ikafika, misozi imatsika, ndipo misoziyo ikamatsika sapezekanso munthu amene akhoza kukupuputa. Chifukwa udaseweretsa nyengo imene udapatsidwa, udaseweretsa mpata ndi mwayi umene udali nawo. Okondedwa, Ambuye wathu Yesu Khristu akulankhula ndi ophunzira wake ku Mateyu chapter 7 ndime yake 21, 22, 23. Akunena kuti siyese wakunena kwa ine Ambuye, Ambuye, adzalowa mu ufumu wa Mulungu, koma anthu kwa okhawo amene iwowo akakhala akuchita chifuniro cha Mulungu wamphamvu yonse. Ndi akuti koma ambiri tsiku ilo adzafuula nanena, adzayandikira kufupi ndi mpando wachifumu, ife tidachita zazikulu mdzina lanu, ife tidachiritsa odwala mdzina lanu, ife tidachita zodabwitsa mdzina lanu. Ambuye Yesu adzalankhula mawu, chokani kwa ine inu akuchita kuseruzika, sindikutanini, sindikudziwani. Haleluya. Okondedwa, ni matero mukhoza kuoneka ngati opemphera, koma lero timafunika kuti tivomerezane. Chimene Mulungu akufuna ndi kuyembekezera ndi kulakalaka sikuona anthu amene akhoza kungotchedwa Khristu, akufuna kuona anthu amene adapanga chisankho chokhala ana a Mulungu, amene akamakhala moyo unowo, akamakhala mdziko lino, akuganizira, akukumbukira, lero ndili ndi moyo koma mawa sindidzakhala ndi moyo, lero zinthu zili bwino koma mawa zinthu sizikhala bwino, lero zinthu zikuyenda koma mawa zinthu sizidzayenda. Kaganizidwe ka mtundu umenewo ndi kamene anthu otchedwa opemphera anafunika azikhala nako, anafunika azilingalira, anafunika azikalondola ndi kukatsata. Si wonse amene adzanena Ambuye, Ambuye, adzalowa mu ufumu wa Mulungu. Funso ndi zinthu ziti zimene inuyo ngati munthu mukamapanga lero anthu akhoza kukuchemererani, anthu akhoza kukutamani, anthu akhoza kumakomberani manja, anthu akhoza kumakumembedzani, koma lilipo tsiku lina, ilipo nthawi ina imene inu ndine tidzafuna tidzachiridwe chifundo, koma sikudzatheka kuchiridwa chifundo chifukwa tsiku lina tidapanga chiganizo chimene sitimenera tipange. Nthawi ina tidapanga chisankho chimene chidali cholakwika, chosayang'ana mawa. Ambuye atithandize ngati munthu, ngati banja, ngati dera, ngati dziko. Popeza tikapanga chiganizo, tikapanga chisankho, kulibe munthu amene samapanga chisankho chosintha zotsatira. Haleluya. Chisankho chimene wapanga, zotsatira zake zimakulondola. Ukapanga chisankho chabwino umatsatidwanso ndi zotsatira zabwino. Ukapanga chisankho cha zeru, zotsatira za zeruzo zimakupeza. Ukapanga chisankho cholakwika, zotsatira za chisankho cholakwika zimakupeza, ndipo umadya, umadzanong'oneza bondo nthawi itatha. Lero tikhoza kupanga chisankho chakuti sitingafunike kumapita kuchalichi, ndipo machalichi ndi ambiri. Sitingafune kukhala mmodzi mwa anthu opemphera, koma tsiku ngati la bambo wathu, tsiku ngati la m'bale wathu, tsiku ngati la Khristu mnzathu okondedwa, tidzafuna tikadakhala mmodzi mwa anthu opemphera, koma tidzakumbutsidwa uli ku dziko, udali ndi mpata, udali ndi nthawi imene ukadatha kuchitira zonsezo, koma sudathe kugwiritsa ntchito. Okondedwa, tikagwiritsa ntchito nthawi yathu molakwika, tidziwe zotsatira zikubwera zimene tsiku lina tidzazilandira. Odala iwo amene akamakhala amazindikira akuyenera kuchita mwanzeru kuti mawu adzakhale okondwa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.